Hello. Hello guys. Hi. Non ne longri ahin athusi dambomlo. Lahenlo jo tovar abangke. Non neli dambomlo. Adim abangke heloving pubon seta netum akam ke lapuson. Akam lo jo netum si kam along si dambom, si netum si Research Institute nelitum klembom, si bangso research aphuthak si netum langbom. Tovar lapen kaprek kaprek sitame netum langbom lapen netum adon adon ahem sitame langdambom, lason lo jo. Lang tame netum kedam tovar. Tovar abangke nangpik seta sai jokje pensi dam nangkoklo jo. Kang-ik ta ave tovar. Lahenlo jo tovar ta. Ta kopulang labangke longri anatthu kedam ahin atovar lo. Si nanglitum lang-ik tame. Tovar abangke son-iklo ho. Si lang-ik tame. To, kadokave aphan sitame lamsi pinilo. Itum Karbi Anglong ke tovar abangke, labangke Congress sorkar le vangnon, BJP sorkar le vangnon, amonit ke isivet kachelar chelar le pon. Atovar ta isivet asonsi theklongpo. Chelar lelo labangke. Lasi la-anvet si nangtum aphan paklang pen ton-ik kokpo. Kardom.